bai sujugwi samani bagwi. Omo bai kwrwngjak tei kisa bujina muchungmani hwnkhe, tabuk Assam hao bo nai naidi Bodoland Territorial Council. Tabuk Bodoland no karwi Dima Hasao Territorial Council hwnjago, tai Karbi Anglong Territorial Council hwnjago. Meghalaya thangkha hwnkhe Khasi Hills ni Territorial Council tongo, Garo Hills ni Territorial Council tongo, hwnkhe Territorial Council ni swkang samni bagwi o Territorial Council a bumung puila phaigrao, tabuk Khasi rok, Khasi rokni Bodo rok bai khe Bodoland, Dimasa rok ni Dima Hasao. Hwnkhe tabuk Tripura o le tamni bagwi jatini a shobdo no tribal hinwi shobdo tongmano norwi tamni bagwi state ni bumung le danani nangkha, mane oro state hinwi sana thangkhe to state to kwbangma kokno represent khe, oro wansa tongo, Manipuri tongo, hwnkhe bore bo joto tongo jaga o. Hwnkhe agi je tribal hinwi nai specific khai tongmani mo tribal rok bagwi no Territorial Council hinwi nai ba ADC Autonomous District hinwi nai. A jaga o tam somosya tongwi nai le, hwnkhe buile bahai khai tong hwnkhe tabuk Tripura o khe tamni o state ni bumung no ba Territorial Council bwskango dana nangkha, kisa bujina belai khe hambai. 19ta dopha jati tongo. Tei kaisa barini tabuk Darlong Halam kaisa tei kaisa barikha, 20ta kha. Hwnkhe tabuk Debbarma Territorial Council ba Jamatia Territorial Council abo hai to khlai mankha. Abo Tripura, jehetu chini Tripura state ba Tripura Territorial Council omo hai kheno bumung rwjak kha ta. Hwnkhe tabuk oro Koloi tongo, Jamatia tongo, Reang tongo, Mizo tongo, Halam tongo. Hwnkhe kwbangma abo hai chwng kaisa tei tini chwng ma khlainai, kaisa tini ma thanai, aboni bagwino abo a provision o, chwng a provision tini thangwi nai chini je tabuk suppose romdi chwng chini Sixth Schedule, Sixth Schedule a area to Sixth Schedule area tongnai, chini Sixth Schedule je provision tongnai, chwng tamni abono implementing khlainani hwnkhe o Territorial Council a provision o thangkhe se chini tiksa chwng jemon romdi aro chwng department, tabuk chwng state o je department tongmani, nini education wngthung, health wngthung ba nini panchayat ni wngthung, ba aro chwng a department ni ADC no yaphar thoknani bagwi o provision no ma thang. Hambai. Hwnkhe tribal Tripura o sab tongma tribal tongwi. Hwnkhe abo tribal hwnkhe agi tribal rok hwnkhe tamo upojati. Upojati abo mane nijini borok wngsukya. Chwng takamo upojati ni tribal schedule takamo abo hwnjak da. Aboni bagwi no tabuk Tripura hwnwi khe ma sao. Hwnkhe agi chwng upojati bo. Hwnkhe baksa schedule tongo, ta tongo schedule caste, schedule tribe. Hwnkhe aboni bagwi no chwng properly jeta language properly jeta suddo ekdom common. Abono kaisa chwng aboni bagwi no aro Tripura Autonomous District Council ma swnam.